Kok susah tolong batolong, kok sakit silau menyilau, kok mati janguak menjanguak. Santano anggan rang batanam di malah mungkin kemanuai manggatok sajo takkan dapat. Imbawan nurang tak beturui, saruannya indak bajalang, giliran tiba diawak orang malingah kasadunyo itu hukum masyarakat. Coba simak si pantun kona. Sarami-rami rang dibalai anak rajo kalalujo. Sasampi-sampi bengkalai masyarakat disambia cu. Mangkunya sanang hati ayahna, pandai berkisah dinarumi. Walau baalah kesampinya orang banyak dipertenggangkan. Pai ke surau pengajian, hadiri baralek jamu satu kumpulan juarisan. Tiba disaki kematian, musibah kemalangan, sudiro turui tandurus wa isi pembawa buah tangan menuri uku ajangkoannya. Tapi ngekna, usah pulo talampau amik tinggalan wajib dan sunan. Ulah mencakau anak puyuh tabang merentak burang nuri, dapik pinjai ilang kapak. Dan bak pituah dek nantuo, babuek bayak padu-padui, babuek buruak sekali jangan. Dek gilo bermasyarakat asik bajuak peduniaran, rapek PKK sampai sanjo, jadi pengurus panitia senam menari poco-poco reuni segala macam. Sehingga ko anak lah bakat tu anak di rumah centang parenang laki pulang banasi indak siko asa pangkawalanya piak goyang kabinet rumah tanggo. Itu namanya mati karancaan. Usah jan itu biasa-biasa salah. Uku aja jangko jan talampau menggantang jan malanjuang dinan sareng elok manggonya elok. Dan bak pituah dek nantuo baalah nggaran pituahnya. Pakailah sipai parian, sipai parian. Kapai maduk kapulang, kapulang maduk kapai sama diagak keduanya. Paham kau nak? Paham Mamboya. Bakat orang cerdik pandai pakar nan ahli di bidangnya. Katanya, tanpa niat kejahatan bisa terjadi apabila ada kesempatan. Atau ungkapan orang awak. Ijanlah kucing disalahkan nyampang ke samba disantuang nga ulah periwak yang tersimbah. Mau kasihnya ya? Aku tapasiannya. Contoh, orang bataduah di dangau tinggal basuo baju tersangkui bepitih pulau disakunya. Nindak taragu pikia panjang nyo semba barang-barang tu digungguang dibawa pulang. Tak ada niat nak mencilok, tapi dek basuo kesempatan beliau jadi rang pamaliang. Sabaliaknya pulau. Orang singajo pai maliang, nyo kalua bakalam-kalam bajalan mando-ando. Latibo di rusuk rumah, lampu barando tarang duo tipi di anjang menyala. Orang tapaso balik pulang. Batal terjadi curi maliang, ulah tak ada kesempatan. Itulah sebab karenanya de orang tu siswa. Arih jobala kemaimpo, ingat musibah keterjadi, maka dipintihlah sebelum lanjut dicari sebelum hilang. Mungkaswinya? Ditutui segala kesempatan peluang terjadinya kejahatan. Umpama? Dibuat aturan dalam kampung supaya sekalian anak bujang ikut saratu nama rando diwajibkan lalu di surau. Gunanya? Gunanya mencegah antisipasi mengambil ruang kesempatan asa muasa kejahatan. Sesuai ajaran syarak kaidah di usul fikih, yaitu menghindarkan kemudaratan lebih diutamakan dari mencapai kemaslahatan. Surau adalah karantina. Pemuda anak remaja baik tu pun nan duda anak begini dihimpun lalu di surau di bawah kendali Paripaka.